Confieso que he amado otras cosas más que a ti. Me arrepiento por mi corazón dividido. Líbrame del pecado, de mi ego, de la doble vida. Hoy rindo mi corazón, mi alma, mi mente y mis fuerzas a ti, Señor. Hazme un sacrificio vivo, cambia mis deseos, límpiame mis pensamientos, rompe cadenas, restaura mi alma, reina en mi Jesucristo.